Уӕ зӕрдӕ хорз, зынаргъ хӕлӕрттӕ! Уе зӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Абон та уемӕ стӕм мах, Мамиты Григорий ӕмӕ Дзигойты Маринӕ. Афонмӕ та Григорий нӕ телекӕсджытӕ бадынц экранты раз ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, кӕмӕн дзы йӕхион и, кӕмӕн йӕ сывӕллон, кӕмӕн куыд. Ӕцӕгӕн тынг тыхсынц. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, мӕ ӕвӕццӕгӕн фыдӕнхъӕл дӕр нӕ фӕуыдзысты. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕн мӕ абон сӕ хайадистӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, не ппӕт дӕр уыдон сты тынг тыхджын, ай размӕ чи куыста, уыдон хуызӕттӕ сты. Гӕнӕн ис тыхджындӕр сты, уый та нӕ жюри аскъуыддзаг кӕнджын ис, чи сӕ хуыздӕр, чи сӕ къаддӕр у. Цӕй цы кӕнӕм? Цал цырынӕй цырындӕр кӕны нӕ конкурсы тынгад. Уыйас нын цымыдисондӕрӕй цӕуы, афтӕ нӕу? Сосы вохсӕй-вохсдӕр кӕнӕм кӕронмӕ, афтӕ тынгӕй-тынгдӕр кӕнынц эмоцитӕ дӕр ӕмӕ... Хсидынц, хсидынц! Уӕдӕ... Уӕдӕ, Марина, нӕ жюримӕ дӕр кӕсӕм ӕмӕ то сӕ зӕгъӕм. Абон нӕм нӕ жюрийы чи бады ӕмӕ чи тӕрхон кӕнджын ис, нӕ конкурсанттӕн чи сын зӕгъджын ис, хорз дӕ, ӕвзӕр дӕ, Зӕгъӕм сӕ. Зӕгъӕм сӕ уӕдӕ ныццыгӕнӕн и. Хорз, фыццаг зӕгъджынӕн Ӕлборты Инал. Цгъойты Аринӕ. Гӕджиты Жанеттӕ. Галуанты Людмила. Ӕмӕ ныр уӕддӕр зӕгъон, нӕ жюрийы сӕрдар Бибылты Сослан. Цӕй ӕхсызгон ын у. Нӕ телекӕсджытӕн сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, абон байхъусдзыстӕм нӕ дыккаг туры цыппӕрӕм къорды хайадисджытӕм. Уыдон сты Схуырбаты Марат, Хъошоты Бела, Уанеты Регинӕ, Къуылыхты Аннӕ ӕмӕ Хелидзе Анна. Нӕ жюримӕ та иу чысыл фарстатӕ куы бавзариккам, куыд кӕсыс? Куыд кӕсын? Бафӕрсынӕн. кӕсут хъуыддагмӕ. Уӕдӕ, уӕдӕ. Людӕ, дӕ хорзӕхӕй, арӕх вӕййыс парламенты, хицауады. Мӕнӕ нӕ горӕты цӕрджытӕ дӕр, нӕ театрдзаутӕ, уӕлдайдӕр Аскар адӕм, тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, кӕд нын саратдзысты нӕ театры агъуыст. Ацы аз кӕй райдайдзысты аразын. Ӕцӕг? О, Ой, тынг хорз хабар у. Тынг хорз хабар у. Афтӕ алы аз дӕр. Цомӕ, дын зӕрвзаги. Фӕцис СМС-хъӕлӕс дӕттыны рӕстӕг. СМС-хъӕлӕстӕ нымад цыдысты фондз боны дӕргъы. Зонгӕ кӕнӕм нӕ фӕстиуджытимӕ. Уый адыл ӕртыккаг турмӕ хизы трио Булӕмӕргъ. Арфӕ йын кӕнӕм. Рахонӕм нӕ фыццаг хайадисӕджы ӕндӕр сы. Ӕмӕ стӕй цы хуызӕн хайадисӕджы? Цыхуырбаты Марат. Хъуыды кӕныс, ӕррафийау цы хуызӕн бакасти? Хъуыды кӕнын, куыннӕ хъуыды кӕнын, адӕмон дӕр цы хъуыды кӕнын. Абон та нын цы бакӕсдзӕни? Мараты нӕуи фӕнды суӕвын архитектор. Фыццаг туры тынг фӕсыди жюрийы зӕрдӕмӕ. Цымыдисон уыд йӕ ралӕуд ӕмӕ хӕумӕн ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ то схатт ӕвӕццӕгӕн ӕвзӕрдӕр нӕ уыджынис. Ӕз фӕхуыздӕн изӕрмӕ. Абон ын Марат бакӕсин Хетӕгкаты Къостайы басни «Бирӕгъ ӕмӕ хърихъупп». Табуафси, Марат! Нӕ нана мӕ дада къафеттӕм балхӕдтой мӕ сӕ иунӕгӕй кӕнджынӕн хӕргӕ. Мачи мӕ фена. Ничи Ничи Тӕккӕ цӕкӕнджынӕн хӕргӕ. Сникерс, Марс. О, Тӕккӕ цӕкӕнджынӕн хӕргӕ. Шы дӕвдӕрджыхъӕ, фӕлӕ ныцъӕхтыл дӕр ма хъӕ. Хатыр, зыд кӕнын хорз нӕу, Къостайы загъдау. Алчи зыдгӕнӕджы бирӕгъ фӕхоны, Бирӕгъ зыд кӕй кӕны, чидӕрид зоны. Раджы та иу бирӕгъ нард хӕдмӕл хордта, Афтӕмӕй адӕмӕн тугуарӕн кодта. Диссаг ӕвналынмӕ цас ын ӕнтыстис, Уалынмӕ уоныстӕг хъуыргъӕнӕн ныхстис, Атылди, адаргъ и, нал дӕ сӕрӕн, Амонд йӕ хъахъхъӕнӕг ахӕм ӕфсӕрӕн. Хърихъупп хӕстӕджытыл донбылтыл зилы. Бирӕгъ йӕ цыппӕртӕ хърихъупмӕ хилы. Ай та цы диссаг у, рагӕй-рагмӕ никуы мӕ бабӕллыд бирӕ хӕстӕгмӕ. Хърихъупп фӕзӕрдӕлхӕд абадт йӕ цуры. Цӕй-ма, цы ма кӕныс? Сырд ма кӕм дзуры? Иу цӕстмӕ фезмӕлыд, иннӕ дзагъыр. Хърихъупп цӕстӕнгасы рагӕй уыд ахуыр. Бирӕгъы хъӕлӕсы фатау фӕцавта даргъбырынкъ. Афтӕмӕй уоныстӕг сдавта. Бирӕгъы сулӕфын. Фервӕзт нӕ рынчын. Хърихъуппӕн бадзырдта: Цӕй-ма, ӕмӕ нын сырдтыл фӕхъӕр ласта: Эй, дзӕгъӕлхӕтаг, гас мын кӕй баззадтӕ, абон дӕхуыдтӕг. Бузныг цӕуылнӕ дӕ? Гайтма мӕ дзыхӕй, де взӕр лӕгон къоппа, райстай дзӕбӕхӕй. Барстмӕ ацы тыхтона, искуы ма фембӕлӕм, додой дӕ къона. Хернызашама иннӕ сывӕллӕттӕм къафеттӕй байуарун. Ӕрбайрох мӕй, бахъуыдыйӕ кӕнын, зыд кӕнын хорз нӕу. Уый дын цӕттӕ артист. Ӕри-ма нӕ къафеттӕ. О, ӕхӕрӕг дӕр ӕй бамбӕрста. Там нӕ сур лӕу. Марат, тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуыс рогӕй фӕстӕмӕ ортӕ фыццаг турӕй. Ну, мӕ бон ныхӕстӕ дӕр мын нӕ фаг кӕны, ды дӕ цӕттӕ артист. Мӕ дӕ бон у уалӕ театрмӕ курдиат радтай, мӕ дӕ райсу артистӕй, сывӕллӕтты пъесӕтӕ фӕхъазы. Стыр бузныг, мӕ лӕппу. Тынг райгондӕй дӕ баззадтӕн. Мӕн дӕр фӕнды дыууӕ ныхас зӕгъын Маратӕн. Тынг хорз, Марат. Тынг хорз дӕр нӕ, фӕлӕ иттӕг хорз. Иттӕг хорз. Номер дӕр куыд арӕзт у, дӕ костюмтыл дӕр дын куыд бакуыстой, стӕй йӕ хъазгӕ дӕр куыд кодтай, уый дӕр. Иттӕг хорз, дӕ сӕрӕнбон бирӕ, мама. Бӕдӕйнаг. Сценӕйы дӕсныты фӕстӕ ӕз ницыуал зӕгъдзынӕн, ӕппӕтӕй дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕн Маратмӕ, мӕ фӕнды, цӕмӕй дын фидӕны уа стыр ӕнтыстытӕ. Кӕд архитектор уай, уӕддӕр бацархай мӕ актер дӕр уай. Мӕ иу театр та аразай. Архитекторӕй мӕ фӕнды хам Янгит афтӕ фӕсти. Аразӕг суӕвын, аразӕг. Архитектор. Нӕ, ӕмӕн чи зоны йӕхи фӕнда. Хуызӕн хӕдзӕрттӕ фӕндыди саразын. Зӕрдӕйы хуызӕн хӕдзӕрттӕ фӕндыди саразын. О, мӕ Уый йӕм зӕгъдӕггаг уымӕн мӕ гӕсгӕ. Бузныг. Цы радтон фарста ӕви Де раттындра. Ам цыдӕртӕ дзырдӕуы Драм Жанетта тьоми саразджини. Жанетта, дӕ хорзӕхӕй, иу фарста мӕ мидӕгмӕ. Дӕхӕдӕг тынг музыкалон дӕ, уый зонӕм. Ӕмӕ ма дӕ бинонтӕй исчи уыцы хаххыл ацыд, кӕнӕ дӕ сывӕллӕттӕй, кӕнӕ дӕ мад, дӕ фыд, Кӕцӕй фӕдӕ афтӕ музыкалон? Нӕ, афтӕ музыкалон, чи зоны, нӕ дӕн. Да, да. Фӕлӕ мӕ мад музыкалон скъола фӕцис, хӕдзары-иу зарыди, сагъта-иу. Мӕ фыд дӕр гитарайыл сагъта мӕ зарыдис. Мӕ чызг ахуыр кӕны ӕртыккӕгӕм курсы Зӕвӕджыхъӕуы колледжы фортепианный отделение. Гергиевы номин колледжы ис, уым фарон сси дыккӕгӕм къӕпхӕны лауреат. Ас та фыццаг хатт сагъта симфонический оркестр. Бузныг, бузныг. Бузныг, йе нартӕ хонӕм сценӕмӕ нӕ дыккаг конкурсанты. Хъошаты Бела замманай рӕсугъд зӕрдӕмӕдзӕугӕ чызг у. Мӕнӕ цыма сценӕйыл райгуырди. Нӕдӕр комплекстӕ, нӕдӕр тынг дзӕбӕх хатт йӕхи сценӕйыл. Уӕздан Ирыстон. Уӕздан Ирыстон! Хъуамӕ байхъусӕм. Инал, кӕд гӕнӕн ис дӕ хъуыды зӕгъ. Гыццыл чызг Бела дӕ сӕрӕмон бирӕт. Дӕ карӕнӕн гӕрзӕбӕхтӕ дӕ дӕ карӕнӕн. Чи дахур кӕны мӕн дӕ сӕрӕмон бирӕт. Май хъуыды кӕн, мӕнӕ фарон кодта Виндӕроз. Уӕд рӕстмӕ сценӕйыл сӕвӕлдӕр нӕ зыдта, нӕдӕр зарынмӕ уыдтӕн ӕфсымӕр. Сейчас тынг сырӕзтӕн дӕ сӕрӕбон бирӕ дарддӕр дӕр ӕнтыстытӕ куыд ахӕм уӕд дзӕбӕх у. Бузныг. Белка, белка. Сӕг белкайы хуызӕн дӕ. Тынг рӕсугъд дӕ. Дӕ къухайст дӕр ахӕм фысти кафгӕ дӕр кӕныс, мӕнмӕ гӕсгӕ дыл кафын дӕр тынг фидауджын ис. Тынг ӕхсызгон мын абон дӕ хом кӕуынын кӕйдӕр ӕвзӕрста телекӕсджытӕ, уый мын тынг ӕхсызгон у. Зарӕгы тыххӕй дӕр. Нӕ мадӕ гыццыл, иуылдӕр дӕ ахуыры азтӕ мӕ сӕ къабӕзтӕ дӕр сты нӕма иууылдӕр разӕй. Фӕлӕ зарӕг мидӕг ис тынг бирӕ миниуджытӕ, миниуджытӕ, рӕдыдтытӕ ерын алчидӕр кӕны ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын шы ды гыццыл дӕ, фӕлӕ цъус хатын ӕвӕццӕгӕн ахуыргӕнӕг мӕ мад. Мӕ дын дӕ мадмӕ бахатон стыр бузныг. Тынг хорз зарджытӕ дын ӕвзарыс фыццаг туры сабон дӕр мӕнӕн тынг мӕ зӕрдӕмӕ сӕуынч дӕ зарджытӕ. Бела мӕ чызг тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕ. Ахӕм сӕрибар дӕ сценӕйыл, ахӕм сӕрибар, ахӕм рӕсугъд къухтӕ дӕм ис ӕмӕ йын айрох ис зарынмӕ мӕ хъусын хъӕуы, кӕцынӕй дӕм баззадтӕн. Дӕ цӕрӕнбон мын бирӕ. Курдиатджын чызг дӕ, ма тагъд кӕн, мӕ хъӕбул. Нырма дӕ хъуыддӕгтӕ, дӕ хорз хъуыддӕгтӕ разӕй сты. Мӕ хӕрын ахизай, нахизай, уымӕн ницы нысаниуӕг. Бирӕ цӕр мӕ зӕрдӕ. Бузныг. Стыр бузныг нӕ жюри. Бэлла, стыр бузныг. Стыр бузныг, Бэлла. Гъемӕ Марина жюривӕчгӕнӕй смох нӕ бомбӕрцот, фӕлӕ Марина хисӕттӕ кӕны телевидениемӕ журналистӕй кусынмӕ. Ӕмӕ та мис фарст. Ӕмӕ та йӕм байхъусӕм. Ӕмӕ диссӕгтӕ фарстатӕ дӕр мӕныл ацӕуынц. Нӕй, мӕнӕ фысти Марина. Кӕцырон. Сослан, мӕнӕн ӕхсызгон у фарста раттын Сосланмӕ. Сослан, дӕ хӕдзарвӕндаджы ма артисттӕ ис ӕви иунӕг дӕ? Ахӕм курдиат. Мӕ хӕдзарвӕндагӕй у ма куыд мӕ хӕдзар? Дӕ фыд, дӕ мад, дӕ хотӕ десмӕ? Нӕ, бынтондӕр сӕ вахс никуы ничи лӕууыди. Нӕдӕр театрмӕ, нӕдӕр аивадмӕ. Ну, аивадмӕ куыд мӕ фыд сӕргӕсӕрӕн уыд, уыди журналист, уый дӕр йӕ сӕрӕнбон бирӕтмӕ. Кӕд журналистикӕ аивадмӕ хауы, искуы ниуӕм куы нӕ хауа, то. Фӕлӕ театрмӕ, музыкамӕ никуы ничи. Нӕ, нӕ. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй дӕуӕн еу фӕндзай еу номермӕ арветут текст SF хайадисӕджы номер. Уанеты Регинӕ. Сомбоны йӕ фӕнды суӕвын юрист. Тынг уарзы ирон литературӕ, тынг хорз хаты ӕмдзӕвгӕ, хорз кӕсы ӕмдзӕвгӕтӕ. Уӕд удӕмӕ зондӕй цӕмӕн сты дард? Чысайнаг, къуыдайраг, цӕмӕн кӕна фидис? Абон нын бакӕсдзӕни Галанты Людмилӕйы ӕмдзӕвгӕ «Мимоза». Мах уарзтам кӕрӕдзи бӕлӕттау. Нӕ уарзт ӕхсӕрдзӕн мӕ хъустӕ хӕрис. О, цас-иу фӕхудтыстӕм иумӕ, Нӕ уарзт уыди махӕн нӕ хӕзна, нӕ ис. Мимоза, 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 Дӕ-иу мын сӕ хастай, дӕ уарзты нысан. Дыууӕйӕ мах иу зӕрдӕ хастам, Нӕ риуты уӕд зарыди цин тарган. Ӕз дардтон дӕ уарзон дӕр къаба, Дӕ ме нгуылдзтӕ судзгӕ цырӕгътӕ уыдтай. Дӕ къухтыл мӕ сабийау хастай, Мӕ ус-паддзах, зӕдтӕ, мӕ амонд, дзырдтай. Нӕ бамбӕрстон дарддӕр цы рцыдис, нӕ бамбӕрстон. Зӕрдӕ та сусӕгӕй рыст. Ныллӕууыдис цардӕн йӕ сахат. Ӕнӕдӕу дзынӕзтон цӕссыгкалгӕ ӕз. Мӕ тӕригъӕд хъардзынӕн уымӕн, кӕй охыл ӕрцыди нӕ уарзтӕн кӕрон. Ӕз та дыл ӕууӕндыдтӕн, зоныс? Куыд мӕ фӕнды, долӕппурмастер дӕ уон. Мӕ цардӕн йӕ хъуытаз ныммӕрис. Фӕрысти мӕ зӕрдӕ, схӕццӕ мӕ цард. Фӕдӕн ӕз фыдӕнхъӕл. Мӕн нал уырны уарз. Алло, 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 кӕцы дӕ? Цӕмӕн тыхсын? Хъусын. Кӕцы дӕ зӕгъыс? Ссардтон дӕ! Загътай, ссардтон. Мимозӕтӕ ластон, дӕуӕн сӕ хӕссын. Мимозӕтӕ, ма тон зӕрдӕ, йӕ уарзондӕр къаба. Нӕ кӕуын, нӕ, нӕ. Ӕз хъусын йӕ къахдзӕфтӕ. Хъусын. Дӕ хорзӕхӕй, рахиз. Куыд рӕгмӕ цыдтӕ? Регина, тынг хорз, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз. Кӕс-ма, тынг раст сарӕзтай уацмысӕн йӕ драматурги, ома уарзондзинадӕн йӕ райгуырд кӕм уыдис, уый, стӕй кӕм фӕхыл стут, кӕм нал уарзтат кӕрӕдзи, уый. Тынг раст сӕ сарӕзтай, интонацийӕ дӕр, хъазгӕ дӕр, фӕлӕ мӕнӕн сӕйраг уый нӕ уыди, дӕ цӕстытӕ куыд ӕрттывтой, ӕмӕ дӕ зӕрдӕ куыд зӕрдта, ӕз уый федтон, мӕнӕн сӕйраг уыди. Бузныг дын, тынг хорз, бузныг. Сосланы фӕстӕ бирӕ ницы зӕгъдзынӕн, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕн афтӕ иумиагӕй, мӕн афтӕ дӕ уынд, дӕ хуыз, дӕ рахызт, дӕ бакаст, дӕ цӕстӕнгас, дӕ мимикъа, алцӕй тыххӕй дӕр дын стыр бузныг. Бузныг сымахӕн. Регина, ацы ӕмдзӕвгӕйыл бирӕ фӕкуыстон, бирӕ фӕфыстон. Цыдӕр мын-иу нӕ рауадис, йӕ кӕрон куы ссардтон, ӕд гыццыл сулӕфыдтӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдтӕ, ӕцӕг зӕрдӕйӕ зӕгъын. Куыд уыдзоныс, сценӕмӕ куы рахизай, куы рахизай, уӕд дзы уд ӕмӕ зӕрдӕ куы нӕ уа, уӕд дӕ сӕрыл дӕр слӕу, уӕд цыфӕнды дӕр кӕн. Мӕ гъеныртӕккӕ дзы уыди уд ӕмӕ зӕрдӕ. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ, мӕ чызг, стыр бузныг. Стыр бузныг. Бузныг. Арина, кӕсы фӕсарӕйнаг бӕстӕмӕ дӕ фӕндид ацӕуын экскурсийы? Италимӕ. Мӕн дӕр. Гыццыл хъуыдӕттӕ ракодтаис. Тынг цӕуы йӕ йӕ ӕрдз мӕ зӕрдӕмӕ, йӕ зард мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕн афтӕ хъусынӕн ӕхцон у йӕ зард. Нӕ зоны, фӕлӕ чысылӕй фӕстӕмӕ. Мӕ бӕллиц у Италимӕ кӕдӕм фӕнды дӕр. Дӕ бӕллиц сыххӕст. Венецимӕ. Мӕ дын зӕгъӕм дӕ бафарстой, Хуссар Ирыстоны ӕдде ма искӕцы бӕстӕ равзар, кӕм дӕ фӕндид ссарын? Григорий, Итали. Хуссар Ирыстон ницӕуыл баивдзынӕн. Ахӕм гӕнӕнтӕ дӕр мын уыдис. Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты училище куы фӕдӕн, уӕд Краснодармӕ дӕр мӕ рвыстой, уыди мын мӕ фӕндӕгтӕ гом уыдысты, фӕлӕ тынг ӕнкъард кодтон, мӕ нӕдӕр мӕ цӕстытыл дӕр-иу никуы ауадаид мӕ кӕмдӕр цӕрын. Ирыстон никӕуыл, ницӕуыл мӕ никуы баивдзынӕн. Гӕр бирӕ уарзын. Мӕхи чъырибон. Разы дӕн демӕ. Тынг. Ныр та нӕ сыппӕрӕм хайадисӕджы хонӕм сценӕмӕ. Къуылыхты Аннӕ. Мӕ зӕрди Аннӕ диссаджы цыдӕртӕ аразы дидинджытӕ, бисерӕй. Замманай цыдӕртӕ дам аразы, сӕ никуы федтон, тынг мӕ фӕндид фенын сӕ. Стӕй ма уарзы ирон литературӕ. Фӕлӕ сӕрибарыл уыди хевӕд йӕ балцы цыд. Ой, уарзта. Аннӕ нын бакӕсын ис Жулеттӕйы монолог. Шекспир. Кӕд ма фендзыстӕм ныр? Ӕнахуыр уазал ме стджыты онг хизы, ӕмӕ мын тӕссӕй уромы мӕ туг. Фӕдзурон сӕм, ӕнӕуыдон хъыг кӕнын. О ме схӕссӕг! Нӕ, уый хъуыддаг нӕй ам. Ам хъуамӕ уон ӕз иунӕгӕй мӕхӕдӕг. Цы фӕдӕ афтӕ? Ӕмӕ мыл хос куы нӕ фӕтых уа ныр, уӕд райсом нӕйы нӕ фӕцӕугӕ моймӕ? Нӕ, ис ма иу хос. Хос мӕ цуры. Ӕмӕ кӕд марг уай, нӕ сусӕг фидыд куы рахъӕр уа, уӕд бери мӕнгардты дзӕсгом хондзӕн алчидӕр. Закъон ӕрцӕудзӕн уӕд тыхджын ӕфхӕрд. Фӕлӕ куы амӕлон, уӕд не схъӕр уыдзӕн, уый мыл кӕй саргъуыдта Ромеоимӕ. О, уый афтӕ. Нӕ, уый нӕ уыдзӕн никӕд. Рӕстгӕнӕгыл нымад уыди нырмӕ. Ӕмӕ мыййаг Ромеойы фӕзындмӕ куы райхъал уон. Цы тарст фӕкӕнин, цы? Мӕн-иу нӕ фӕхъуыды уыдзынӕн ӕнӕуӕлдӕф, ӕнуд зӕппадзӕз, мӕ ирвӕзынгӕнӕджы рцыдӕй раздӕр. Кӕнӕ мӕ тмард куы нӕ фӕн, уӕддӕр уым, мӕрдты хсӕн, ӕмбисӕхсӕвы тары. Фыдӕй фыртмӕ нӕ мыггаджы мӕрдтӕ кӕм лӕзӕрынц, мӕ Тибалтӕм бин кӕм байдыдта ног ингӕны, Мӕлӕтдзӕгтӕ сӕ не срауыдзынӕн, фӕдзурынц афтӕ. Хаттӕй-хаттӕн уым сӕ ингӕнтӕй ӕхсӕвӕй сыстынц мӕрдтӕ, ӕмӕ кӕй фенынц, чи сӕ фены, уый сӕ хъӕр, сӕ ниудмӕ сӕрра вӕййы уайтагъд уӕд. Мӕнӕн цы бӕрӕг и? Мыййаг, мӕ табӕтӕй гӕрраджы куы растон ӕмӕ уым, тары, рагон мӕрдты хсӕн, сӕ тӕф ӕмӕ сӕ тыхсӕтты дзыназтмӕ мӕ фыртӕсӕй куы сыррон бынтон. Цы бӕрӕг и? Мӕхи къухӕй Тибалтӕн йӕ мӕрддзӕгтӕ куы ратонон, мыййаг? Кӕнӕ фыдӕлтӕ искӕй ӕгъдыстӕгӕй куы акалон мӕ сӕры магъзы фос? Кӕс-ма, кӕс-ма, мӕ мады фсымӕр уартӕ куыд фӕтӕхы Ромеойы фӕдыл, цӕмӕй йӕ туг йӕ амарӕгӕй райса. Рлӕуу, Тибальт, дӕумӕ фӕцӕуын ӕз. Дӕу цӕрӕнбонтӕ нуазгӕ. Ромео. Бузныг дын, бузныг дын, стыр бузныг дын. Кӕс-ма, амӕй размӕ нӕ фенын кодтай Фатимӕйы фӕлгонч, ныртӕккӕ та Джульеттӕйы. Мӕн фӕндзӕхын, ӕз дӕм кӕй уынын, хорз миниуджытӕ сӕмӕй актеры суӕвай, уый тыххӕй. Нӕ хъазгӕ. Мӕм афтӕ фӕкасти, сӕмӕдӕр гӕсгӕ сӕвиттон дын абон ӕнцондӕр уыди хъазын. Джульеттӕйы Фатимӕ. Уымӕн ӕмӕ дӕм карӕй дӕр ӕввахсдӕр у. Ӕмӕ дыл бӕрӕг уыди, ӕнцондӕр дын кӕй у, мӕ дӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр кӕй у. Мӕ дыл зынди. Ерын ӕндӕр маст монолог нӕ фенын кодтой, фӕлӕ нын скъуыддзаг ахъазыдта спектаклы. Дӕ сӕрӕбонтӕ бирӕ. Тынг хорз. Дзӕбӕх кӕй бакуыстай, абон тынг цӕттӕ ӕрбацыдтӕ. Алцӕмӕй дӕр нын фенын кодтай, ӕцӕг трагеди кӕй уыдис. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдтӕ. Бузныг. Бузныг. Арина, курдиатджын чызг дӕ ӕмӕ ахъуыды кӕн дарддӕры фӕндагыл. Мӕ зӕрды ис. Дӕ зӕрды ис. Демӕ тынг раст кӕныс. Кӕддӕ, кӕддӕ сӕрмагондӕй ме ххуыс кӕнӕ Сосланы ххуыс бахъӕуа, уӕд мах цӕттӕ стӕм ӕмӕ дын алы хатт дӕр баххуыс кӕнӕм. Стыр бузныг, мӕ чызг. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй дыууӕн иу фӕндзай иу номырмӕ арвитут текст SF хайадисӕджы номыр. Инал, заргӕ кӕныс, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ исты инструментыл сӕгъдыс, уымӕ музыкалон инструментыл. Афтӕ, мӕхицӕн. Пианинойыл стӕй дӕр балалайкӕ тедтон. Куыд? Балалайкӕйыл, пианинойыл дӕр афтӕ цъус мӕхи фаг. Ӕз мӕхи фаг куыд зарын байдайон? Мӕнӕн профессионалон шагъд нӕ уайы, нӕдӕр им инструментыл, нӕдӕр мӕнӕн им инструментимӕ мӕ хъуырӕ бийӕй. Стыр бузныг. Стыр бузныг ӕмӕ мах хонӕм сценӕмӕ нӕ фӕнджӕм конкурсанты. Тхелидзе Анна. Амӕй размӕ уыд Мӕскуыйы. Уым уыд зарӕджы конкурс «Звезды нового века». Ӕмӕ уырдыгӕй ӕрхаста фыццаг бынат. Кӕм арвдӕр бамбары йӕ маст, ӕнӕдӕйын куыд сын у куыд, ӕз уым нӕ дӕн. Абон нын Анна азарджынис агурын дӕу. Дунетӕм адӕм иумӕ, дунетӕм нӕ уыдысты адӕм иумӕ, нӕ йын гӕнӕн служын, уарзта служын нӕ кӕрон. Зӕгъ-ма, шаманат кӕрӕжи уарзӕм, зӕгъ-ма, шаманат кӕрӕжи уарзӕм, нымайгӕйӕ. Ӕз нӕма Куыд диссаг мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мах уарзтмӕ, ӕрмӕстдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мах уарзтмӕ, фӕлӕ сужа хъуымӕ сужа кӕронмӕ. Ой, зӕгъ-ма, куыд базыдтам мах кӕрӕдзи, зӕгъ-ма, куыд базыдтам мах кӕрӕдзи, кӕй дӕ ды мӕн ӕмӕ ӕз дӕр уарзондзинад. Куыд бирӕ дӕ ӕз агуырдтон зонын, куыд бирӕ мӕ ды агуырдтай, цӕмӕй кӕрӕдзи мах кӕрӕдзи цардтаиккам. Кӕрӕдзийы мах нӕ федтам, зӕгъӕм, кӕрӕдзийы мах нӕ федтам, куыд сӕфтыстӕм, куыд сӕфтыстӕм. Куыд бирӕ фӕндӕгтӕ ис а дунейы, куыд бирӕ фӕндӕгтӕ ис а дунейы, фӕлӕ мӕнӕн мӕ фӕндаг у ӕрмӕст. нӕ уыдысты адӕм иумӕ, Дунетӕм нӕ уыдысты адӕм иумӕ, Нӕ йын гӕнӕн цы зын уарзта, цы зын нӕ кӕрон. Зӕгъ-ма, цӕмӕн ӕз кӕрӕдзи уарзӕм, Зӕгъ-ма, цӕмӕн ӕз кӕрӕдзи уарзӕм, нымайгӕйӕ. Куыд ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мах уарзтмӕ, Ӕрмӕстдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мах уарзтмӕ, Фӕлӕ суза хъуымӕ, суза кӕронмӕ. Зӕгъ-ма, куыд базыдтам мах кӕрӕдзи, Зӕгъ-ма, куыд базыдтам мах кӕрӕдзи, Кӕй дӕ ды мӕ ӕмӕ ӕз дӕу уарзондзинад. Бузныг. Анна дӕ сӕрӕбон бирӕ уӕд. Ды нӕ фенын кодтай, уӕдчыгӕн куыд зарӕг ӕвзарӕн, мӕнӕн дӕр мӕ уд у зард. Мӕ шалдӕр регистры мидӕг фӕзарыдтӕ, стыр бузныг. Истӕм абон гӕнӕнимӕ рахизӕм ӕмӕ вӕндонӕй залӕй кӕсфӕнды сценӕйыл дӕр. Стыр бузныг дӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр, дӕхицӕн дӕр, дӕ чи цӕттӕ кӕны, хӕдзары дӕр уыдонӕн дӕр. Бузныг. Бузныг. Ирын дӕр мын тынг зын у журын. Дыууӕ къорд фӕбадтӕн мӕ ӕнхъӕлдтон дуртӕ дӕр мӕ нӕ фезмӕлын кодтаиккой, фӕлӕ мӕ сызмӕлын кодтой. Тынг стыхстӕн. Мидӕгӕй тынг. Мӕ бон цы у зӕгъын? Бузныг, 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 бирӕ хатт бузныг. Диссаг у, дӕ зарджытӕ дӕр равзарыс дӕхиуагыл, дӕхӕдӕг цы хуызӕн дӕ, адджын зарджытӕ, дӕхиуыл цы фидауы ахӕм зарджытӕ. Мӕ та дӕхӕдӕг ратӕлмац кодтай, кӕй зӕгъын ӕй. Махуыргӕнӕгимӕ. Стыр бузныг ахуыргӕнӕгӕн. Бузныг. Анушка, Хуыцау дын радта хуыз, Хуыцау дын радта конд, Хуыцау дын радта курдиат. Стыр бузныг Хуыцауӕн ӕмӕ стыр бузныг дӕ мадмӕ, дӕ фыдӕн ахӕм сыгъзӕрины къӕртт кӕд кӕй радтой дунемӕ, ӕви тыххӕй. Стыр бузныг. Бузныг сымах. Уыйбӕрц рӕсугъд ныхӕсты фӕстӕ ӕз нал дӕр зонын, цы ма зӕгъон, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдтӕ, Аннӕ. Райзӕрдӕ, рӕуонг, рӕсугъд, дӕ цӕстытӕ дӕр худгӕ кодтой, цӕхӕртӕ дын калдтой. Сыгъдӕг хъӕлӕс. Нӕ зонын, тынг хорз. Зӕгъун, миййаг ма дӕ тӕлмац кӕнын куы бахъӕуа, мӕ чызг, уӕд нӕм ис, чи дын нӕ атӕлмац кӕна, цӕмӕй йӕ зарын дӕр стӕй ӕнцондӕр уа. Нӕ? Хорз. Бузныг. Мӕн дӕр фӕнды, мӕн дӕр фӕндон мӕн дыууӕ ныхас зӕгъын. Чаджы дӕр бузныг, Анна, раст загътой дын ӕй, куыд у мӕ сывӕллоны дӕр ӕз фӕлхатт нал кӕнджынӕн. Зоныс ӕй, сызӕрдӕ ахастам дарын. Афтӕ нӕ тынг хорз. Херын, хомӕ размӕ лӕвӕрдты дӕр ма йӕ иу хатт загътон ӕмӕ уис фӕлхатт кӕнджынӕн. Ныртӕккӕ нӕ эстрадӕйы чи ис? Хом дӕр, сӕгаты дӕр. Дӕуӕн дӕ бон у уыдонӕй бирӕтӕн ныртӕккӕ дӕр фора радтай. Ӕмӕ сын мастер-класстӕ дӕр ауазай. Уый у. Стыр бузныг ахӕм ныхӕстӕ мын кӕй Нӕ, уый нӕ нысан кӕны, мӕ дӕ фынджыл хӕрдмӕ схӕссай, мӕ дӕ сӕрмӕ ма Ахӕм сывӕллон нӕу. Нӕу. Дыккаг. Нӕ йӕ зонын, мӕ хъуыды у, дӕ бон у байхъусай мӕм, дӕ бон у ма ма байхъусай. Фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕнӕ стъалыты ферттывд конкурс, ды уышы конкурсы ӕмвӕзадӕй бӕрзонддӕр дӕ ныртӕккӕ дӕр. Афтӕ мӕм кӕсы. Зарӕгӕй, зарӕгы тыххӕй та мӕм афтӕ фӕкасти, гыццыл дӕ зӕхмӕ сӕмӕ разон. Сымахӕй сӕвиттон де ппӕты тыхджындӕр зарӕг нӕ, афтӕ мӕм фӕкаст цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Нӕуи та тынг хорз, иттӕг хорз, сыдызӕг, тынг хорз. Бузныг. Стыр бузныг. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй дӕуӕн еу фӕндзай еу номермӕ арветут текст SF хайадисӕджы номер. Йемӕ дӕ мах хонӕм сценӕмӕ фондз хайадисӕджы, кӕдон нын абон равдыстой сӕ тыхтӕ, сӕ диссаджы курдиат. Ӕмӕ сын ам загъд кӕнӕм иу лиумӕ. Табуафси. Ӕмӕ ӕз куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй цыдӕр диссаг ӕрцыдис. Мӕнӕ тӕккӕ Сослан вӕччыгӕн зӕгъджын ис хабар сӕ мидӕги. Диссаг уый мидӕг ис, ӕмӕ ныл херын дыккаг хатт сӕвӕ ахӕм бон жюрийыл жюри кой кӕнын. Мӕ фыццаг туры дӕр йӕ кӕрон, мӕ дыккаг турӕн дӕр йӕ кӕрон сӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕппӕты тыхджынтӕ сӕвиттон, иуылдӕр тыхджын сты сывӕллӕтты, уым ныхас дӕр нӕй. Иуыл иумӕ ӕрбамбырд вӕййӕм бӕнончы. Ӕмӕ ныл сӕвиттон уынгӕджы бон ӕркӕны. Сӕрӕй фӕзӕхстон. Фӕдзӕхстон. Дыууӕ ныхасмӕ фӕнды зӕгъын алкӕй кой дӕр ракӕнун, алкӕй кой. Марат. Ӕмзӕгъд не зон. Шӕттӕ гыццыл, шӕттӕ гыццыл артист мӕнӕ. Белла. Белла куыд рӕсугъд у, ка. Мӕнӕн мӕ бар куы уаид, уӕд Белламӕ Маратӕн сӕхицӕн хицӕнӕй номер саразин. Мӕ уаид конфет. Нӕ, ма афтӕ тагъд куыд, Регина. Драматургийӕ куыд ӕй зыдтай, куыд ӕнкъардтай дӕ цӕстӕнгас? Тынг хорз, тынг хорз, тынг хорз. Иннахӕм Аннушка. Ну, мӕнӕ Къуылыхты Анна, Къуылыхты Анна, шы комплименттӕ ссарун. Мӕ мӕхи ӕхсӕн уыцы хъуыдыйыл мӕ сосфӕнды цыдӕртӕ ма фӕжурон, уӕддӕр ме взаг намоны, мӕ зӕрдӕ куыд журы, уый мын ме взаг намоны. Мӕ удӕ фӕхъхъӕбӕгърат уӕ бирӕ. Ну, Аннушка Тхелидзе тыхджын дӕ, сыкъӕуы шы мӕ фӕуынаффӕ кодтам, мӕнӕн стыр ныхас уыди жюри уӕнгты хсӕн. Мерседестӕм ахӕм хъуыддагмӕ. Мах алчидӕр ӕмбаргӕйӕ конкурсы уагӕвӕрд хъуамӕ фехалӕм. Куыд иппӕрдджаг афтӕ, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕнӕ телекӕсджытӕ дӕр бамбарджысты. Ӕмӕ суынаффӕ кодтам, цӕмӕй хасы фондз адӕймагӕй уӕддӕр дыууӕйӕ уазӕм. Алчидӕр цӕуы дарддӕр ахизыны аккаг, алчидӕр, сефонджӕй. Уӕдӕ мӕ иу хъӕлӕс та зритель дӕтты, фӕлӕ мах жюри уӕнгтӕ уазӕм дыууӕйы. Чисто. Схорбаты Мараты Мӕтхилидзе Анна. Кӕй ма богътат иннӕ турмахизы, уый тыххӕй уын стыр бузныг. Анна. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын жюри уӕнгтӕн. Тынг ӕрмӕст нӕ мӕн нӕ, фӕлӕ алкӕй дӕр сывӕллӕтты афтӕ барӕвдаут-ма. Стимул нын дӕттут размӕ ссӕуынӕн. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын зрительтӕн дӕн зрительтӕн дӕр, махуыргӕнӕгӕн дӕр Тедеты Нонайӕн, уый дӕр мын тынг ӕххуыс кӕны. Ме мбӕлттӕн дӕр стыр бузныг уын. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, стыр бузныг адоны ныййарджытӕн, ахӕм сывӕллӕттӕ кӕй схъомыл кодтой ӕмӕ сӕ ардӕм кӕй ӕрбакодтой, уый тыххӕн уӕ ныййарджытӕн дынджыр-дынджыр бузныг. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй дыууӕ иу фӕндзай иу номырмӕ арвитут текст SF хайадисӕджы номыр. Гъеныр та ӕрцыд уӕ рад, зынаргъ телекӕсджытӕ. Цӕмӕй уӕ хъӕлӕс раттат Хъоцыты Белӕйӕн, уой тыххӕй дыууӕ иу фӕндзай иу номырмӕ ӕрвитут текст SF 14. Кӕд уӕ хъӕлӕс дӕттут Уанеты Регинӕйӕн, уӕд дыууын иу фӕндзай иу номырмӕ ӕрвитут текст SF 11. Къуылыхты Аннӕйы тыххӕй дыууын иу фӕндзай иу номырмӕ ӕрвитут текст SF 8. Иу номырӕй исгӕнӕн ӕрвитын фӕндзай СМС 12 сахаты дӕргъы. Хъӕлӕслӕвӕрд цӕуы фондз боны эфиры фӕстӕ ӕмӕ фӕуд кӕны майрӕмбоны изӕры фараст сахат ӕмӕ 40 минутыл.